работа. Черемоша. S-a dus baba la cocotă, Черемоша ce faci baba după casa m-a vis, pe coroco dau limonadii. Mă rog cu... Dai mă! Fata mare cu papuci, mă, Cu papucii îi spargi inoși, mă. Cu papucii, mă. Fata mare cu papuci, mă, cu lindi cu... Cu papuci, mă. Cu papuci. E cu papuci, de cum? Cu papuci. Cu lindi cu... Da, cu papuci. Cu papuci nu spargi inoși, mă. Taci, mă. Cu lindi cu... Taci, mă. Ca papuci. Bine, cu papuci spargi inoși. Nu e risc. Bă, cânticul așa cum te zbinesc, mă, să mă sădească lumea să... Bă. Eu znam să... Nească lumea să tâșcă. Cultur, mă. Cântic culturin. Te șerveni domate, cu ochii mama răscoate. Dadu, Oh, babă, nu-l mergi cu mădamă, că să vezi să bată. bine băiatul, da. Ce-ai cu babă? Să-ți mănânce babă pântă? Ce faci babă? De ne cere să... Auzi ce cere să-ți fac? Ce faci babă? Mică, Dadu, nu ți spua baba, o să vii baba. Nu vii baba de la cucută? Eu dăm și micul ăla... Stihia... Ognena mea. Nu vreau, nu când încep eu și când încep tu. Dă-l în aceală. Stihia ognena meu o stăvi. Duša ta i srce to mi zabravi. Ostana ognena mea. Dadu, fă că pungi. Ti duša ta mi iznecure. Продолжаем, să știm. Ora cu lotca, mă, din celulei. A, dai. Nad more to lotka, ce mi-a stat telefonul asta, mă? Lotka se bele. Dai de ne? Nad more to Dai de ne? lotka se bele. Las bațui, da, mă. More to ialule. Așa de ne? Dai eu să-mi căci de ne. I proklina svoja ta sadba. I more to ialule. I morea kapneja pej. Proklina svoja ta sadba. Pomognete mi na men vesla. Pomognete mi na men vesla. Pomognete mi vesla. Da izlază na brega. Da pregana svojite deca. Pomognete mi vesla. Da izlază na brega. Da pregana svojite deca. Da žena? Žena je? Жена им... Da. A început baba să o bat pe cap. Și-o следвам, ba. Și-a следăm, ba. Cinco. Cinco. Ei, Следвам, ba. Cinco. Бягай, танти, кажи нещо, а Да, Cinco. тук, ba. Бабо, О. ама дядо каза да стоя тук на Дадеш търбия. на дядо чорапите. Мани. Дядо ми каза да ми дадеш пари. Дадеш на дядо доматите. Пари. Пари ще ти дам аз на тебе. Лайно ще ти дам. Бабо, Наня ми пратите ми дадеш ти малко пари. Па ти дам. Къде ще ти дам? Май не то. Остави баба ти да диши. Утре ще следвам, ба. Ще следвала, Денчо. Какво правиш ти, моето момче? Човек ще бабичката... Дядо си на чата картофи. Лено. Мамо! Деца следва, бе. Абе, как удръж ти бабичката, бе?
Виж бабичката да гледа. Бабо, мама ти спрячи тук малко. Дрехи да ми дадеше. Оригинално марките да ги изводим като си. Момчета, просто той так не беше, но просто един етап направихме ние.